Puila swkango chini media songno si hambai ma rwnai. Boni yagulo chini bubagrano puila swkang hambai rwui khulumung yapharo. Tei chini TTAADC ni CEM sir no bo paiphlaiya hambai. Tamani bagwi hwnmale ADC haphangni saktharmung bai chini Salpakhua kami songno Metwng Kitonni hamsnai manwi romani bagwi belai khe hambai ma rwo. Haini bagwi chini Salpakhua kamini Kiton bodolni wngwibo, jotoni borokni wngwibo ang hamsnai hambai rosiwano, chini bubagra tei ADC haphang tei chini sir CEM Purnondo Chandra Jamatia no belai belai khe hambai. Kiton set bakjakmani belai belai khe chini bwkhao khatungkha, karon tamani hwnmale chwng eto khe mwtaino biswas khaio, chwng proti saptaho no mwtai thansani kiton bai khe prarthana khai, prayer khaimani bagwi chwng kiton instrument nango, haini bagwi o jagao nang tongmani jinis o rwjakmani bagwi belai belai khe chini bwkhao chwng khatungjak. Chwng kaham khe program khaimani haini bagwi tini MDC Development Fund, bophani simi chengjak kha. Chwng jephru ani sai swkang sanai rok sai thango. Recently chini tabok sai thango chini zonal chairman. Chini bwkha tongkha hinkhe chwng khaimani. 35 bosor chini sai swkang ADC chalok thangkha. Phiyaba aphuru MDC Development Fund rok hi rwjakya. Tabok chwng phaimani yagulo Maharaj ni uansukmung bai chwng phaimani tei ni bosor ni simi no MDC Development Fund chalok khaikha. Fund limited, rang kulokya. Haiphano chwng MDC Development Fund khaiwi joto amchaio equally samung tangmano twi chini MDC rok. Haini bagwi chwng uansukha. Tini BJP ni MDC rok bo manwi tongo. Sudu chini Tipra Mothani MDC simiya. Tai chini Dasamra Jamatia yang Maharani Chelaka. Boni amchaini bo MDC fund choli tongo. Agini jugo hwnkhe jodi MDC development fund kwrwi wngkha hwnkhe je opposition o tongnai rok hwnkhe boni elaka o kom samung tangjago. Omo practical. Tini chini Tipra Mothani MLA kwbangma tongo, aro jaga rogo chwng kom samung tangjagwi hai phano MLA fund bai equally joto no mao. Hwnkhe chini Maharaj ni naharmung, chini naharmung joto party ni elected wngwi representative wngwi sok phai thung, hai phano boni amchaio je bo musuktwi elakani borok rok musuktwi samung tangmana twi hwnwi si omo MDC fund khaijago. Puila o chwng 25 lakh khaikha, boni pore chwng bai rwkha 50 lakh, taklai hwnkhe 75 lakh. Omo hai khe 3 bosor chwng MDC fund chalok khaikha. Omo bai chwng kwbangma chini luku, chini groups, chini self help groups, teibo organization, club, omo haino chwng kwbangma benefit rwkha. Last time chwng 80 groups, Songkiton ni group. Chwng omo lukuno se rokha tabok. Ulo hwnkhe chwng koita kiton team tong, bo bo chwng nailainai. Joto parani koita kiton group tong, omo bo chwng nailaiwi bwskango hwnkhe rwlainai. Tabok hwnkhe chwng luku, luku, luku khe swrwngwi ma tongo. Jehetu chini oro kiton group kwbangma tongo. Kaisa luku o chini tinta charta group tongo. Hwnkhe chini naharmung tamo omo kiton rwmani. Chini culture, chini tradition, agi ni simi, srisiti ni simi, omono chwng palai phaimani, jate omo kwthang tongthung, bono promote khainani bagwi se, bono sini rwmani bagwi se. Ek somoyo kiton rok, mane, roni muchung phainani. Kiton se paimaya, omo hai chini to rang puisa kwrwi lai, omo hai problem nukjago. Sema chwng 80 ta lukuno kiton se rwkha. Or tongnai rok baksa manjak tongnai, je karjaknai rokno rwnai hinwi hwnphano baksa manjak phano dojak mano, bwskango chwng tei bo rwphinai. Hwnkhe 80 ta team no kiton rwkha, ta hwnkhe 35 ta. Hwnkhe chini kila amchaio motamoti thumrok kunu paikha. Ang asa khaio chini kila o je logi tongnai, kirton rwnai, borok thum pai khna hinwi ang asa khaio. Jodi o paiya hwnkhe chwng bwskango bono initiative nawi list khaiwi chwng rw phinai. Hwnkhe chwng sudu kirton, mane Goria bokto bo simiya. Chwng joto dhormo no respect khaio, honor khaio, equally chwng borokno omo bo khaio. Hwnkhe ek 15 din age, 10 din age chwng keyboard bo rwkha. Christian ni joto 25 ta church tongnai rokno chwng borokno keyboard rwkha. Tak tei 12 ta rw phinai. Hwnkhe chwng equally jotono chwng respect khaiwi omo hai khe rwi tongo. Tabuk chwng bwskango chini MDC phan bai last phan bai chwng joto lukuo ang tini norokni bwskang announce khai muchungo. Joto lukuo chwng catering mai, mai mui sumjani manwi rwnai joto luku. Kila amchaini joto luku hai si. Oro Molsom tongnai, Jamatia tongnai, Koloi tongnai, Debbarma tongnai, joto para chini Kila amchaini no chwng joto 203 ta group ba luku, 203 ta luku chwng jotono nini catering chef mai mui sumjaknai. Hwnkhe tamo swnai thum paijak hai si. Chwng oro jaga tamo swnai luku o samung khailai ha ba jekunu church ni borok rok function khai ha, hwnkhe borok bo mami sumni nango. Luku ni bo luku samung phangnai, kailai panda phangnai, nini chwrai kwtharni panda palaimani phangnai. Mami sumani nang group khe, kintu chini oro manwi nangmani kwrwi, nwng kunu kunu jaga baksa ba rent mana laio, catering ni bara mana o. Hwnkhe bono uansugwi no chwng bono initiative nakha, jate chwng joto lukuo omono thumwi rwmana twi. Nini bag kalai tongnai, nini gamla tongnai, balti tongnai, nini tamo swnai sabik khe tongnai, ata kati mai khe motamuti je nangmani chwng bono double double khe kotorno khe rwnai, chospen bo tongnai, omo hai khe chwng rwnai. Hwnkhe omo chwng possible ekmatro chini bubagrani uansukmung bai tamo swnai bono omo hai MDC phan rok hin khaima mani bagwi se chwng omo possible wngya. Hai khe chwng possible wngya wngkha. Hani ba ang koinani muchungo, sanani muchungo, chwng chwngno mane preserve, mane kwthang chini odhikar no chwng ragwi thangnani. Wngkha khe chini thansa chwng tongnani nangnai, ekota chwng tongnani nangnai, chwng khwnao tabuk chini kokno poriwani no porjonto chwngno nwng Bangla sima pornai, nwng Devanagari sima pornai, omo to chini bising sibla ang twma pornai, twma poriya, twma suinai, twma suiya, omo haino porjonto chwng tabuk force khaijagwi aswk kwrwngma omo hai khe ma phai. Chwng chini basa, chwng twmano suinai. Omo chini bisingo si, chwng si thik khai nango. Hwnkhe chwngno je tabuk tamo sinai nijeni script swnamdi mane phan to nangnai ble. Ar script swnamdi swnamdi chwngno uklok sulok rwnai. Bwskang 10 bosor, 15 bosor chini script develop wngtwi twi nini computer o software program khaite khaite no chwng somoi lai phainai. Ar aswk sani chini generation kwmai phainai. Hani bang chwng chini script no chwng bono choice khainai Hindi, Bangla, Ingraji je chwng muchungmani nirok mote swidi. Hai hwnwi se chwngno hwnmani bata. Hwnkhe o jorao bo chwng jotono buji lai khai je chini rights tabuk kirton no bo haino. Ek somoyo chwng Bangla bai rwdi hwnjak Bangla. Kirton Bangla kirton ma rwkha tabuk chini bisingo nationalism phaiwi nijini kokno promote khaini muchungwi chwng Kokborok bai tabuk kirton rwkha. Agi hinkhe hwnjakha wajwi kok bai se kirton ma rwnai hinwi. Hinkhe tabuk chwng sisawi Kokborok bai kirton rwkha. Hai se. Ta Kokborok bai simiya, Molsom khe Molsom kok bai borok kirton rwo tabuk. Omo hai khe tabuk thangwi tongo. Hinkhe chwng naio chini basa, chini culture, chini tradition, promote wngthwng, chini TTAADC ni daitto, TTAADC ni nahormung wngkha, chini Tiprasa rokno bwskango bahai khe develop khai mani, omo se chini nahormung. Hingkhe ang kok kwbang saya, aswk nwng jotono hambai, phurbai kha.